Yo, dwi yn buzzing heddiw. Mae'r tywydd yn bach o rubbish, ond dim ots, dwi efo shelter a dwi wedi cwcio draenog y môr o Conwy, lleol, line caught, fresh, yeah! So, dwi'n eisiau cynnyrch bwyd môr Cymreig a rhaid un bach o Italian twist ar fe. A'r essential gwin gwyn Italian. Iechyd da. Diwrnod da, draenog y môr, ond dwi eisiau cychwyn off efo salad bach really cool, pimped up, sy'n mynd i fynd efo'r bas ma yn amazing. So, bach o fennel. Just torri'r tomatoes yn hanner. Unig peth yn hwnna'n drizzle bach, olive oil. O, mae'n smoky yma. Tân am lwg, ia, fel a dwi'n licio i. A to, dwi'n really fan o fennel pan mae'n raw, iawn, pan ti'n cwcio fo, especially pan ti'n llosgi un ochr yno fo, ia. Mae'n just yn transformio fo. Di salad ddim yn gorfod yn boring, na di? Sorry, tomato joint. Apple cider vinegar, ti'n gorfod cael rhywfaint o acidity o. Pinsiad o halan a extra virgin olive oil. Gadael o chilio wan, so dwi'n sefio hwnna'n oer o'r fish. Iawn ta, draenog y môr time. A rheswm y cael ei alw'n draenog y môr ydy'r barbs ma yma, to. Hynna di'r spikes ma. Byddwch yn really careful, to, mae'r spikes, y gills, yn really beryg. Ond dwi'n wedi cwcio fo'n gyfa ar y tân, barbecue style. Blas y bas dwi eisiau star y show, so unig peth rwy'n arno fo, gyda olew ar fo, a halan. A mae'n rili pwysig ti'n seasonio tu fewn hefyd y pysgodyn. Fel ta, ar y tân am i. So, dwi'n mynd i cwcio hwn am ryw 2 funud bob ochr, jyst i chario'r croen. Oh, just smell bwyd môr Cymreig. Big love, porth i'r plat. Maen nhw'n gwneud job amazing yn hyrwyddo bwyd môr Cymru. Wel, mae'r croen di torri o dim ots. Just rhoid lawr yma mwan. Dwi'n dipyn bach o aromatics i roed ar y tân i rostio bas drosto fo. So dwi'n jyst yn sleisio lemons. Lot o lemons. Just spreadio'r lemons allan i roed gwely bach. Dwi'n bay leaves, parsley, parsley a coriander yma. A wan ar efo'r bas. Ma' hwnna'n showstopper yndi? Dwi'n gwybod be' neud o mwy Italian actually. A munud. Gwin gwyn, bach o garlic. Thyme fel brwsh. A just beistio efo'r menyn a gwin. So dwi'n hapus wan, t'mod? Caead arni. Fath o popty bach o'n steamio fyny. 20-25 munud yn annan. Iawn ta, mae'r bas ma gorau fod yn barod o'n. O. A paid â baglu o'n. O, a just tu fewn i'r, just tu fewn i'r bas. Yli, faint o juicy dyna. Mae hynna'n deud bod dim, yndi. Bach o'r menyn a'r gwin ma sydd wedi iwsio lawr. Yes! That's smelio fatha fod yn Italy, yndi? Iawn, dwi'n gorfod blasu hwn wan. Dwi'n bach o'r salad ar y fforc. Nice one. Gorfod fod un o'r pysgodyn mwyaf blasus dwi erioed 'di cael. Waw, mae hwnna'n special, ie. Mae'n special, mae mor hawdd i wneud hefyd, t'mo'. Sa rhywun gallu neud hynna. T'mod, mae'r bwyd môr 'ma, mae'r bas 'ma, just yn y fenai o fan'na, mae 'na môr o gwmpas ni, dylswn ni gyd yn Cymru fod yn dathlu bwyd môr ni. Big love, porth i'r plat. Dwi'n lyfio be maen nhw'n neud, yn just spreadio y bwyd môr Cymru love. Ie. Yeah. Bloody lovely.